Leikuang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai nga lang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Nak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmfiang kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak a dirkamhtu le thazaang a petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Nihin chun hi November thla ni 26 kum thong hnih kum 23 si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sinah lamnak bia kan chim hmasa i tuzan ka vaurawng program ka hin ka vaurawng nih pa chan taktak ah kan i neihmi kan Dr. Ro Ding nih a kan ṭhutpi khawh i a cungah kan i lawm tuk hringhran. I anih cu tulio kan dothlennak kongah zeikip kanmah ram dothlennak lawng si loin vawleicung level in thil sining kan theih duhmi vialte update kan pe kho pengmi si i ruahchannak tampi kan nei. Cun kan kan program kan hman pah cuahmah hin kan tlang au cuahmah chihmi drone battery ca zong kha kan van au chih ṭhiamṭhiam rih ko lai i ka drone battery ca kha kut samh duhmi nih kut van samh khawhmi a si rih lai i kan live kha share piak kan hau ka timi kha kan van chim ṭhan lengmang rih ko. Kan page ṭhing kha tu hi kan dawi cuahmah ko rih. Kan page ṭhing kha kan ngai peng. Atu kan page thar hi cu bawmh ngai kan hau. Bawmh chom lo cun tu hi kan kal kho lo. Le kan ngah ṭhan khawh men ti zong ruahchannak cu kan nei pah. Ti kan lawh te hnga. Le a kan zohtu nih khan share piak kha kan bawm rih ulaw, star piak nak siseh, share piak siseh, cucun a bikin hika tlang kan au hnawhchan cem zong a simi ti fundraising kha si caah khan drone an herh tukmi drone zong hi duh thusam in an nei lo, duhning in an nei lo. Asinain an neih ciami hmanh kha a herh ning khan battery kha a dong lengmang caah khan duh ding in an hmang kho lo, an hmang thiam lo. Cucaah ral le an do cuahmah. Atu kan theih pah cuahmah mi cu. fiang te zong kan thei lo nain lamnai cem a simi Hakha zongah atu hi meithal thawng kan theih. Thlantlang ah meithal thawng kan theih. Zei bantuk meithal thawng dah an si ti zong hi zapi nih cun fiangfai in kan thei lo i thlacamnak he thindomh nawn in tu hi hi thawngpang hin kan ngaih cuahmah lio zong si ko rih. Kamkhat lei ah ram pumpi huap in tu hi 1027 operation zong kha tu hi a thar in thlakhat zong van tling cang i tu hi ram pumpi huap in karhlan van timhnak kong zong kha kan van thei pah hruphrap i hi kong zong hika ah hin Dr. Ro Ding sinin fiangfai deuh kan thei la ti zumhnak kan nei i kan caan kan program kha kan Okay mah ni seh thlacamnak kin ka van thok ta lai kan thlacam thlacam ding in ka van sawm ta hna. Liangngan bik Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Na kan dawt na kan zaangfah i atu caan tuzan caan tiang hrimhrim hi Bawipa nangmah thawng a si. Himnak damnak na kan pek cio kanmah kan vaurong program zong Bawipa thok thok ṭhan kho ding in le hika hin hi vaurong hmangin kan dothlennak thazaang chuah ṭhan kho ding le thazaang i pe ṭhan kho ding in Bawipa caan hman kan i tim i atu lio ah Bawipa kan ram boruak le thil um ding vialte ka ral a do cuahmah mi hna kan ralkapnak hna hmanh a thei deuh dih tu cu Bawipa nangmah kan si i zeican kan kal cang khoika kan phan i zeican a tang rih ti zong hi nang nih cun na theih dihmi a si. Nangmah kut chungah hi vialte hi a um dihmi an si i teinak zong hi minung hriamnam le minung thazaang le minung fimnak le minung thil ti khawhnak in Bawipa a hmu dingmi kan si lo. A donghnak taktak cu Bawipa nangmah kut chung a um dihmi a si i cucaah Bawipa nangmah nih na kan dirpi i Bawipa nangmah na kan ṭanpi hi kan in sawm chih peng ko i tuzan hrimhrim zong ah Bawipa hi vaurawng tlang kan aunak ah nangmah nih na kan umpi i a hramthawk dong tiang chim sual rel sual nak um loin Bawipa tluang tein kan dothlennak caah thazaang a simi kan chim kan rel thazaang kan kan chuah ṭhan khawhnak hnga dingah kan umpi kan telpi lam kan hruai ding in Khrih Jesuh na min thla kan cam ka Pa kan Pathian. Amen. Amen. Ka sia cun Pu Mawi nangmah kut ah caan ka van chanh lai. Nangmah nih rem ṭha herh na in khan caan ka van pek. Shalom, Dr. Boy. Rak kan zohtu mizapi nan cung kan i lawm. Dothlennak a dih hlan lo. Kan si khawh tawk kan dirhmun caan hmangin atu bantukin kan dothlennak teinak kan hmuhnak hnga ding caah ṭhawnnak thazaang kan hawl lai ti kha kan nih kan biakam a si bantukin tuzaan ah Vaurawng team le Dr. Ro Ding mizapi nan hmaika kan rak chuak. Dr. Ro Ding hi tulio kan dothlennak kong he pehtlai in thil a cang ciami kong, a cang cuahmah dingmi le a cang kho dingmi thil kong tiin zei bantuk kong paoh a kan chim khomi dirhmun ah Bawipa nih a ser lio cuahmah a si. Tuzaan ah hin amah sinin a herhmi thawngpang update tete zong tampi kan ngai lai. Rak kan zohtu mizapi vaurawng phei share tuah kha a biapi hringhran. Atu bantuk in dothlennak teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah tin thazaang kan chuahnak a ruang bik cu ram le miphun ca nunnak a liam cangmi hna kan ralkap kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna hi ka hmunhma hin teinak thantar kan zar tiang anmah nih biakamnak an neih i an kan chiahtakmi rian a tlamtlin khawhnak hnga ding caah tiin hika hmunhma kan rak aunak a ruang a si. Ram le miphun ca nunnak a liam cangmi hna hi zeitik hmanh ah philh um hna hlah seh. Ram le miphun caah raldohnak ah hliam a tuarmi kan pasal ṭha kan nusal ṭha hna zeitik hmanh ah philh um hna hlah seh. An caah thlacamnak in siseh kan tuah khawhmi thil ṭha tuah kho dingin ramleng ah a ummi mizapi zeitik paoh ah timhtuahnak ngei u sih. Kan dothlennak hi mibu pakhat lawng nih a kalpi khawhmi a si lo i ram pengtlang pakhat lawng nih a tuah khawhmi a si lo i bu pakhat lawng nih a ṭuan khawhmi a si lo. Kan miphun dihlak kan i fonh i Kawlram chung a ummi miphun mipi dihlak, ralkap bu dihlak ṭangrual in nihin ni ah ralhrang hi kan doh lawnglawng ah kan tei khawh dingmi a si caah Cu ralhrang a domi paohpaoh cu lungrual tein hmunkhat tein teinak kan hmuhnak hnga ding caah kutsih in zeitik caan paoh ah rian ṭuan khawh i zuam hna usih law atu bantukin teinak hi a rannak bik in kan hmu kho ko lai ti kha van chim hmasa siseh. Tuzan hi drone team drone battery cawknak caah tiah headset tiah tlang kan aumi kha nan philh sual nak hnga lo. A biapi peng kha kha cu a herh tuk caah a ra laimi tu zarh chung paohpaoh aho paoh nih kha kong he pehtlai in chawva pek khawh a si. Drone battery cawknak caah tiin chawva pek khawh a si. Tuzaan zongah nan kut rak sam rih u. Tu lio kan raldohnak ah drone biatak te kan hman khawh lo ahcun teinak hmuh a har. A rauh hlan ah kan ralkap hna nih Thantlang lak a herh. Hakha Rungtlang lak a herh. Falam Vankau lak a herh. Chinram chungah khuapi i ralkap hmunpi vialte lak dih a herh. Cucaah cun biatak tein kan thazaang kan sersiam a herh caah drone battery cawknak ah ti tlang kan aumi emergency kan aumi kha rak kan philhpiak hrimhrim hlah u ti kha mizapi nan sinah van cah ṭhan ka duh. Kha a si ahcun tuzaan hi share rak tuah u. Hi ka ah Dr. Roding ka van sawm hmasa lai i a voikhatnak cu amah nih tulio ah a herhmi a sia herhmi mi mizapi sinah chimphuannak a neih hnuah a herhmi tete biahalnak zong siseh cucun hmun khat ah bia i ruah ṭi in ramchung kong ceihmai ṭinak zong kan nei lai i tu hrawng ah thawngpang a leng taktakmi cu ramchung ralkap vialte raldomi mibu NUG sin zongah ralhrang hetchet tiah lemthawinak tuah in cabuai cung ah bia i ruah ṭhan i zei bantuk dah ram kan ser lai timi i ruahchannak zong kha fak tuk in ralhrang pawl sinah ralhrang pawl an nei ti bantuk te hna kha thawng kan theih tikah kha bantuk taktak kha zei bantuk in dah thil a cang kho hnga maw ti zong kha tuzan ah hika hin kan Dr. Ro Ding sin kan hal te lai i bia tuzan ah biapi taktak kan i ruah te hna lai. Asicun upatnak kan in pek Dr. Ro Ding tuzan ah emergency in Vaurawng nih kan in herh poah ah nang cu na dam ko i naa manh ko ahcun caan na kan pek caah a hleice in nangmah pumpak cungah kan i lawm tuk ti kha ka van chim ta. Nangmah caan si cang seh. Nangmah kut chungah caan kan pek. Oh, okay. Ka lawm Pu Mawi. Uh, tuzan ah Vaurawng ah ka tel khawh ṭhan i ka lawm. Uh, tu lio i thawng tarin a hot pahmi te hna thawng in kan thok lai i atu hi ralhrang pawl cu an sung an sung peng ko caah hin harnak tampi an ngei cang i cucaah cun a si lai dah tiah kan ruah i November thla ni 20 le ni 22 karlak chungah khin Indonesia ram ah Jakarta khua ah khin Indonesia kha ASEAN ASEAN i tulio i ukkatha a si i Kawlram thuhla zong ah khin a buaipitu ukkatha sinak in a si. Khami nih khan meeting a tuah e ti kha a si. A meeting ah khan statement an rak ṭialmi ah khan tarin an rak ṭialmi Indonesia ram tarin an ṭialmi ah khin tlawmpal te bias a um khawhmi deuh an rak ṭial caah khan mipi lam nih zeidah a si ti kha biahalnak tampi zong a um. Cucaah cun a hmaisa cun the special envoy an ti i a thu kuzale ASEAN i a thu kuzale kha Indonesia ram ah a si i an zung zong cu Indonesia ram Jakarta ah a si. Tulio hi ASEAN kan chim bantukin ASEAN ah ukatha chairmanship kha Indonesia nih a lak caah khan a si. Khami ah khan anmah nih an ṭial ning ahcun voi tampi mi tampi he kan tong ee a ti Kawlram thuhla ah khan an tonnak cu five point consensus ASEAN nih kum thong hnih le kum 21 August thla oh, sorry April thla i a chiah ciami Kawlram pyatana shinnak dingah five point consensus khami kha a chim a relpi ti a si. Khami ah khan an ṭial ning ah khan meeting kan tuah i khatlam khatlam in an tel. NUG lei zong an tel cun Sitkawngsi Min Aung Hlaing lei zong an tel ti bantukin a hmaisa paragraph ah an ṭial. Khami nih khan mi a buaiter. Sinah a, a tat paragraph paragraph pathumnak ah cun khami meeting kan tuah tikah uh, hitin an ṭial. Uh, uh, this meeting conducted separately based on groupings ti kha si. Separate in kan tong e ti kha a ṭial ṭhan. Asinain a paragraph pakhat lawng uh, rak, rak reltu nih asiloah Tarin media pawl nih cun a za u NUG hi sitkawngsi he Min Aung Hlaing pawl he an i tong cang Jakarta an tong cang tiin he tin an tial tikah khin NUG nih zong khi mah kha a si bak lo NUG nih khin sahkah sahthawh he hi SAC ralhrang pawl he tonnak pakhat hmanh a ngei lo. Asinain Indonesia nih uh, suinui puai a tuahmi khi upatnak he kan tel ko. Indonesia he cu kan kan suinui ko ti kha statement a thoh ṭhanmi a herhmi kha a rak um. Zeizong a si ah a fiangmi cu NUG kha sahkahsa uh, ralhrang pawl he kusale he uh, Indonesia pawl hmai ah kate toṭimi si loin Indonesia cu khi ASEAN ukatha a si bantukin ningchan yi a tuah pengnak ah khin a tong ve ko ti kha a fiang. Tu hlan in zong a tong ko. Cun Malaysia kha ASEAN ukatha a si lio zong ah khin Malaysia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး he zong khi Kawlram kan နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Zin Ma Aung te hna voi tampi an an i tong ko kha kha cu a si. Asinain kan fiang tuzaan i ka fiangter duhmi cu sahkahsa SAC he cabuai khat ah nikhat ah tongnak a si lo timi kha tarin statement zong thuk cang a si ca ka fiangtermi siseh ti kha hmaisa ka chim duhmi a si. Cun tunai te ah khan tarin pakhat cu November thla ni 24 ni zinglei nazi pakhat ah khin Tanlian Yitat sakhan i Min Aung Hlaing i Yitat Yitat sitta hlei sarih kha an hriamnam he an meithal he an tli ti kha si. Zeicahdah an tli ti ahcun annih kha Yakhaing ram i kuat ding an si. Yakhaing ram ah AA he va do ding i kuat ding an si caah khan an kan kan thi kan thi thotho lai an ti i an duh lo i an tli ti zong kha tarin thu ngai pakhat a si. Khami nih a langhtermi cu Min Aung Hlaing i ralhrang pawl hi a khunh i an ngah ahcun an tli peng ko ti kha a fiangmi a si. Cun a dang pakhat cu kan dung i ri ri le ṭio mipi lam mipi lam nih an va lak tikah khin mipi lam ralkap nih an lak tikah kan theih bantukin khuamawi ṭio i ṭio sakhan i Kawl ralkap 44 kha India lei an lut i pakhat cu Champhai ah sizung a um i a dang 43 cu helicopter in Ngopa in More ah an kuat. More in Tamulem ah Min Aung Hlaing te sinah an India India ralkap nih an pek ṭhan timi kha a si. Khami chung mi kha Kawlram an lut hnu in ralkap dingah mipi ralkap pawl kap ṭhan dingah kap sal dingah an kuat le shihran an kaltir caah khin an duh lo ti an khi letnet an chiah mi pahnih cu PDF sinah letnet an chiah ti kha si. Letnet an chiah i an rak tli zongah khin khi alan alan i thantar i a rang puan rang tar ding hman khi e an pute nih an an theih lai ti an phan caah khan puan rang zong khi an keng lo. Sinain cut cut ik plastic ik rang mi khi funghreu ah khin khitin an tar i an an ra an an i pek ṭhan timi zong kha tari thu ngai pakhat a si. Cucaah cun ka zum ning ahcun ralhrang pawl Min Aung Hlaing i ralhrang pawl hi nikhat hnu nikhat a tam deuhdeuh in a lin an vun lai mipi sinah ti hi a fiangmi a si. Cun a fiang ngaimi pakhat cu tu tiangin Min Aung Hlaing te nih a si Myauk Nyi Naung Bahamik tungphuai sinah zong khi thusit a sin khawh ti lo. Chin ram ah zong khi a ra khawh ti lo ti kha a fiang ngai. Tu ahcun mitu nih Pu Mawi nih chim bantukin Chin ram ah zong khi Chinland ah zong khi sakhan pakhat hnu pakhat lak an i tim. Kan nau kan fale ral ral tuk dingin he tiah an ṭan lio a si. Cun a hnu bik ah cun ka chim duhmi cu tuzan i kan thupi ah hin tu Nyinau Mahamik Tungphuai nih caan hi tu chun in cu thlakhat a si maw 1027 in 1127 kan ca cun thaizing khi 1127 thlakhat chungah hi tluk ram an lak khawhnak cun Kachin lei nih khin Sagaing Taing Myaukpaing ah AA he PDF he Kawlin tiang i an lak khawhnak Khampat sakhan ten an lak khawhnak khi a biapi bikmi mipi ralkap nih a tha a ṭhawngtermi cu drone hi si. Drone nih bomb tampi heh tiah sakhan an chiah tikah an zeitin hmanh an um khawh lo i mipi ralkap nih an teinak an ngahnak a si. Drone hi a biapi tukmi a si. Drone hi phun hnih phun thum hrawng a um lai i helicopter bantuk i a zam khawhmi khi commercial lei i an hman tawnmi drone a si. Khikhi mipi ralkap nih ṭha ngai in an hmang khawh. A dang pakhat cu drone phun khat dang cu unmanned aerial vehicle timi si, UAV. Vanzam bantuk i a zam khawhmi maw thla a ngei i a zam khawhmi jet engine te hna an phuan i mei lei in khi menghlapi in remote control i tuah khawhmi kha kha a um fawn. Mah tiang khi cu tampi kan hmang khawh lo nain atu helicopter bantuk pangka tampi bun i a tuahmi drone nih zong khi teinak tampi kanmah mipi lei nih kan neihnak a si. To cun a fiang ngaimi pakhat cu tu tum Rih le Tio sakhan an lak khawhnak zong kha a hleice in CDF Thantlang drone team nih khin drone ṭha tuk in an hmang khawh. A hmaisa drone nih an phom. Cun Sakasa nih khin ralhrang pawl nih khin Rih le Ṭio sakhan ah khin jammer timi khi an rak ngei ko. Electronic in drone a rami khi zam khawh loin tuah tuahnak electronic i phiatsinak khi an ngei. Asinain kan naule nih anmah hnak i thiam deuh in jammer nih a rawkter khawh lomi, jammer nih a hnauhsiat khawh loin technology kha an thiam caah sakhan ah khan bomb drone nih tampi an thlak i mah hnu ah khan an kah an hei kah hnawh tikah khin sakhan tingnak a si. Cucaah tu ah zong khi jet taih in tampi fighter he helicopter he Min Aung Hlaing nih a hmang bomb an kan thlak. Asinain kanmah lei nih teinak kan ngeih khawhmi cu a man a tam tuk lomi, a man a fawi te cawk khawhmi drone in jet fighter nih a tuah khawhmi kha kan tuah khawh ve. Mipi lam nih mah kha pingnya zong kan ngei cang. Cucaah cun a herhmi cu drone cawknak battery mitu i a hmaisa kan pu len in chim bantukin battery khi atu le tu thleng a hau i cucaah cun khami nih kha kan ṭhawng ahcun drone tampi hman khawhnak battery tampi kan cawkpiak khawh ahcun kan CDF, CNF pawl nih khin teinak an hmu hrimhrim lai. Cucaah cun tu hi a herh tukmi caan, a biapi tukmi caan ah kan phan cang. Ṭan la usih, bawm usih ti khin ka hei tlang aupi a si. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Kan tei beng usih. Ah, kan theih lomi nang cu kan in bochan bantuk tein kan in kan theih lomi na kan theihtermi thil a tam tuk. I mizapi zong an i lawm, kanmah zong kan i lawm. I a sunglawi taktak tuzan ah bia na kan ruahmi tete hi. Hi tuzan hi J kan timi zong kha a mui kan van hmuh i mizapi ka an van hmuh i anih hi a nai hrawng hi a rianṭuan a busy taktak sinain hika van ṭhut khawh lonak zong hi a sau i kan van ngai taktak. Tuzaan cu hla fung khat ma fung hnih maw kan sak piak te ṭheo lai. I Je mui zong kan van hmu i kan i lawm. Siahcun update tuah dingmi kan nei ma nei lo kan van i zoh ta lai i update tuahmi ding tete kan nei seh update tuahnak caan van seh law. Khoi keimah nih pakhat te ka van tuah hmasat cem lai le zi u paoh kan ti lai cu. Ka hin Tlawng Lian Thang min in a rak lut mi si i Jo a thawhtu hi Pu Joseph Thang si. Atu 10 20 1027 kha atu hi 1127 ah a van i thleng cang i 1027 kha cu anmah ruah lo pi i Sian Nginawng Sian Hmeu Nginawng pawl nih anmah area chung deuh i an rak thawkmi kha si i atu cu nationwide operation ah a van i thawk cang i rampum huap operation kan thawk cang ti ralhrang kha war declaration kha an van tuah cang tinak si ko le an tuah sawsawh lo an ka lawng a si lo atu ah kanmah ram zong ah Hakha ah meithal thawng kan theih Thantlang meithal thawng kan theih kadang kadang zong ah tu hi meithal thawng hi kan theih thluahmah colh tinak kha tu ah kan van theih cio mi cang le a taktak a si hi movie a si lo drama a si lo cucaah cun a taktak a simi a si caah khan kha mipi zong nih khan hi operation ti thathawhnak kan tha a thawhmi kha thawh sawsawh si loin thawh taktak a hau ve i cucaah an herh cemmi drone hi tuah jet fighter an i can nei nan jet fighter nak drone hi kan i hman tangkai deuh kan i kan uang deuh an timi kha si amah belte drone an zalak an nei lo asinain an neih chun te duh tawk an hman khawh ve nak hnga ding ah khan battery a hau. Cucaah cu an herh cemmi kha vaurawng hmang in mipi nih kan herh cemmi kan tuah khawhmi lakah sang cem cu kan i tel khawh ve nak cu drone battery ca i kut na van samhmi si caah khan tu bantukin Pu Joseph Thang nih ZU paoh ah atu hi dollar zakhat a van thawh bantukin a rak kan zohmi paohpaoh nih khan van hi 1127 nationwide operation kai tel ve tinak ah khan zeital ka lawng si loin kutsamnak thazaang taktak khan rak van i thawh cio ti kha vaurawng hmang in ka van in sawm duh ve hna i cute cu update ka van tuah khawh mi si. Kai lawm. Cucun ka tuan deuh ah khan ka van thanh lomi kan tianzan hrawnghrang ah khan Mangkung sin dawr 50 rak lutmi kha kan chim rua lo kha ka van ka van thanh ṭhan. Cucun Khunkhun pa tlangpi Thawng Lian min rak lutmi Khunkhun pa tlangpi si dawr 100 zong kha kan chim feng fiang fai rua lo kha zong kha drone battery ca in rak thawhmi kha a luan cia deuh tian zan zan hmasa hrawng kha si ka van chim ṭhan ta le 1127 nationwide operation ah rak i thawh cia u ti kha ka van chim ta duh. Genevieve kha update dung pakhat nei rua ka ti kan sawm chih ve. Kalom Dr. Boy. Sia. Um khoi ka update oi ka um. Pau Pau Lal Pau Al Khup nih dollar 100 drone battery he drone battery 1127 caah ka van i thawh ve ti se. L L kha zeidah L kha zeidah si hnga van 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 khan hman ta hnek. Pau Lian. Lian ma si hnga. Pau Lian si lai lo ka ti. Oh, okay, okay. Si lo si si le van rem ta se mo. Kan lawm tuk. Um, Je. Kei zong te. Ah, Pu Van na ngai maw? Ka van in hal ta lai. Pu Van um ta ri an ngai la ngai lo. Nawl in Ah. update na tuah lai. Ah, Je nih an ngai maw? Si kan ngai tuk na kei khi um, rian rian khi ni fachiar te rian ka tuan peng e ma cha khan ka tha ba to ke ka rak thu kho bal lo na tin tu tu zan chu ka van thu ta ning ka te ya te chun va rong team hrim khi kan ngai tuk ruang hna se. Hmm, kan i lawm. Pu Van na ngai maw kan ti le ka ngai na ti bak lo kan ngai hna na ti le Pu Van nangmah pumpak lawng hi cu zei ngai na rak si lo tinak si ko hi kan dihlak komh lawng an Nan zapi Oh. te pakhat pakhat cio kan ngai ko na. Oh. Ke keimah thawng cun daw an ngaih viar hna cu. Si do si. Ah, mi pakhat thawng sa pakhat thawng ti si le. Tia nangmah num le do kan hna ngam cu kha nangmah caan update van tuah ko ne. Hello kha update ka van tuah ta lai hla sak lai te ah. Atu i update ka tuah ding mi hi zahan ah khan si i ka ka lung zong a ṭha lo. Pu Chan Lian si, Thau a si. Kum 60 khualham si i a dam lonak biakinn a lamh khawh ti lonak kum li a si cang. A tho peng natein nai hrawnghrang cun a ka ba ve cang tiah khan a ti i ai din ti ko usih. Tutan thil hi a um kho lo a ngai peng tikah ka um kho bak lo tiah a ti i battery cawknak ah hi ka thawhmi te nih hin kan fale minung pakhat lu tal ma a kan ah ti saduhthahnak he ka thawh ee tiah a ti i battery cawknak ah dollar 100 te a van thawh. Kan i lawm taktak si. Mah hihi nihin ah update ka tuah khawhmi chun a si rih hi. Tang rih lai. Kan i lawm. Kan i lawm, kan i lawm, kan i lawm taktak. Pu Thawng update na nei ve maw? Ah. Pu Van Pu Thawng zeitin kan sersiam ning cang si lai update hi a nei huaha lo le hi zeitin kan tuah la? Si, an tuah mi paoh kha rin chung ve ko ne ning an fang ka kuat tikah kan tuah ve te la. Ka chanh seh, ka farva se le. Oh. Ka chanh. Pi Ci Ṭhai Ruakkhua. Anih cu a ṭhawng ve hrimhrim, nu hi a za ve hrim mi si. A hram thok ni ni tiang a tlolh lo. Battery drone caah dollar 100 atu bak kha a van ka kuat le kha Pu Thawng kan chanh hi mu. Kan i lawm tuk. PG Thai na bang ka nun na bang ka nun vai ah si lo PG Thai ne bang ka nun. Oh, PG Thai nih Pu Thawng a nun. Kei ka van tuah ve la. Pu No Ling, Salai No Ling, Pu No Ling kan ti lengmang mi. Anih hi miphun le ram ca ti ahcun um kho lo bak mi si ve. Dollar 100 drone battery caah cucun Pu Alvit Ceu Edmonton ummi amah zong hi si thotho. I Pu Alvit Ceu nih dollar 100, Pu No Ling nih dollar 100 drone battery ca an van tem van kuat. Pakhat hi Pu No Ling hi Pu Thawng ka van chanhnak ve seh seh. Van nangmah lawng sa Pu Thawng ca si ve seh. Ah, tal kan rak chan cio. Kut kut fak pin la kei. Oh, kut fak cem in beng. Thang tak in. Sia pakhat te ka hin Cung Chin, Pu Cung Chin, Pu Cung Chin Ro hramthok tein dothlennak vaurong hmangin kut van samh pengmi 10 11 oh, nationwide operation ah ka van thawh ṭhan ve tiin tu hi khoi ti si ani hi pipar cuai hi khan an mani cuai tawn le 50 vevin dollar 100 an man thawh le 11 27 nationwide operation ah drone battery hmangin kan rak chuak ve man ti cang kut an beng hna usih. Genevieve zong hla in 1127 operation ah tu an i thawh ve lai. Ah. Se je nangmah caan. Hello, siseh, kai lawm. Se atu cu atu ka sak dingmi hla hi naite ah a chuakmi hla si. Ka hla si maw natin a voikhat man khi live in ka sa bal lo tu hi a voikhatnak live in ka sak mi si lai le um, rak ka ngai piak theo te u. Hla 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 min cu kan tei hrim hrim lai timi hla si. Kan Chinram ah zalennak umnak hnga kam lo an dir pasal ṭha nusal ṭha Ṭha phiar le fei he fingtlang kip hrawngin nunnak thap in kilveng hna. Ngai tuk ve ṭheo. lai mu sungno rocuah Dawtmi hna he biaza phai duhdim len cang. Khua a dei deng cang. Ni a liam deng cang. Pasal tang ṭualmal rih kan ram luatnak caah an thisen le an pek nunnak hi kan ram ceuter tu si lai kan tei hrim lai. Chin miphun cu zeihmanh kiang lo kan si. Pupa kene zulh in kan ram veng si. Thaphiar le fei he fingtlang kip hrawng in nunnak thap in kilveng hna. Ngai tuk ve cheu hna lai mu sungno rochuah. Dawtmi hna he biaza phai tu ding len cang. Khua a dei deng cang. Ni a liam deng cang. Pasal tang ṭualmal rih kan ram luatnak caah an thisen le an pek nunnak hi kan ram ceuter tu si lai kan tei hrim lai. Pupa rosung kan ram tongh hlah hrawk hlah kan phung kam si bu in an au kut bu in an phone kan thi kan nun siseh thantar kan thlir hlan tiang khua a dei deng cang ni a liam deng cang pasal tang ṭualmal rih kan ram luatnak caah an thisen le an pek nunnak hi kan ram ceuter tu si lai kan tei hrim lai. Kan tei hrim lai. Ka lawm mah hla phuahtu khi Denmark i ummi Bawi Bik Sang amah nih a phuahmi hla si ka lawm. A ṭha tuk. Je, kut hmanh beng ngam khi si lo. A ṭha kho taktak si. Mak ko mak ko. Thoro ding nih van comment ta nih sel an nih hi hla lei hlami bak si ve lo mu ni zong hi. A a thiam tuk a hla thu zong a ṭha tuk i comment comment dan ding zong ka ruat ban ti lo kha si. Oh, si tu lio tu lio caan te ah khami hla kha ṭha tuk a kaih tukmi a si. Kan Laimi kan ṭhawng teinak kan co lai ti hi tu la tu lio kan dirhmun ah mu a a kaih tukmi hla a si i a rak phuahtu a rak phantu zong khi upatnak tampi ka ngei. Cun a phantu nih hin Jennifer Sui a aw he a kaih ding mu he a rak phan a rak phuah ti kan ti lai cu a hla a ṭhat hlei ah khan Genevieve Sui nih a sak tikah na aw he kaih bak mi a si a ṭha tuk hla ropi tak a si. Keimah lawng lawmh si lo Pu Mawi. Keimah lawng lawmh si lo. Ka hawile zong nih an van lawmh cio. Anti Farm tlangpi Melbourne khuasa battery caah hla lawmh pah he dollar 100 Pu Ngun Hmun Thang Thlantlang Farrawn Adelaide khuasa dollar 150 kan i lawm tuk petu thotu nan dihlak cung kan i lawm tuk. Ti amah Genevieve hrimhrim zong nih khan kha kha van van i chim sela a lawmhpitu kha hla hla in drone ca a hlasakmi hmang in van i telmi kha update van tuah ta sela Genevieve si. Hello, siseh, Dr. Bawi ka lawm. Ah, se, Pu Pu Ngun Peng zakhat 1127 ca drone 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 ca maw rak thawhmi se diin Lei H Thang dollar zakhat 1127 ca din Bawi Thawng dollar 50 Hakha Cawbuk 1127 drone hmang in an rak i thawh ve mi a si. Kan lawm tuk tiin kut bengh buin lawmh ti hna usih. Te kha kan van update kha atu hi 1127 cu nan lung van tho cio le kan i tel cio tinak hrim kha tu bantukin nan van thawh cuahmah bia he hla he atu hi ka han biak mang dollar zakhat 1127 ah drone hmangin ka van i thawh ve ti si Jonathan Kung Jonathan Run Kung Midland Texas ummi 1127 ca drone he ka van i thawh ve ti si dollar zakhat. Cun Romeo V V Thong Romeo Van Lian Thong ani ka van thawh lengmang mi si. Tu 1127 ral tuknak ah ka van i thawh ve cang ti dollar zakhat. Cucun Thong Hei um, Zephai Eden ah ummi dollar zakhat he 1127 ah drone he ka rak chuak ve ka van i thawh ve na ti si. Um, cucun uh, Nawl Mang Lian uh, Thantlang uh, 1127 ca 50 uh, he uh, van i thawh ni he nai hrawng hrang van thawh pengmi si fawn kan lawm tuk. Cun Sui Lian C Van Dun sin dollar zakhat he uh, 1127 nationwide operation caah uh, drone he ka rak chuak ve uh, ti si. Cucun hi ka van thanh cang ma. Uh, Pu Lian Vung chungkhar uh, Atlanta, Georgia uh, ummi uh, dollar zakhat drone battery caah 1127 uh, operation caah kan van i thawh ve ti si kha vial kha update kan van tuah khawh mi si ka caan kut an biang ṭhan hna usih. Kan i lawm tuk. Hmm. Pu Thawng nang na nei maw? Ah, ziah Pu Thawng nan dai thlan e US Texas hrawng hrawng ummi pawl. Ka phone number um lo mi cu kei cu ang ka pe la lo mi cu. Oh, ziah me tuan ten na chim lo e. Oh. Phone number kei cu ka nei lo te ang ka pe kho ti lo cu. Pu Pu Alex nih a kha hei hal na ka kha update hei hal ne um theo la. Pu Alex. Ka phone ka phiunak sau cang si te. Phone nangmah nih na ka tuai tam piak nak in kum deng mang si cang hi. Ah, ah tuzan hi 1127 timi min te kha a van lar ngai. 1127 timi min kha a lar i lar phu zong si. Mi tampi kha kan dothlennak ah a thi dai bantukin caan zeimawzat a ummi zong kha an um taktak. I biatak tein atu hi thilin thilum caan kha si ṭhan cang. Thazaang chuah chin lengmang caan kha a si. Le 1127 hawi hlan te i a hmasa te i min van bunhmi zong kha an van Nan van thiam tuk. I mi thinlung a thar thawhnak caah a herh mah khakha a herh. I minung kan timi zei aho paoh hi zeitik caan paoh hi kan sining i aa khat punghman tein a um peng lai ti hi a harsa ngai ve caah khan thachiat caan zong a neimi tampi kan um le lungdongh caan zong tampi kha a um caah khan biatak tein nan tha tho ṭhan seh kan ral dohnak ah nan tha tho ṭhan seh 1127 min hi a min sawh si tak lo thathawh ṭhannak caah min thar si ral kan do peng ko hi hi kan i biatak chinchin cang lai hi kan tei deng ma cang hi ti dar khing tuk bantuk si 1127 hi cu vai ah teinak dar khing tuk dengmang kha si ko cang le cu ca cun battak tein ṭang ko hna usih kan dothlennak hi kan i hnek cio hna le doho kan i bawm cio hna le kan ṭangṭi cio hna le kan tei dengmang cang hi kanmah lawng in si lo Kawlram chungah miphun a dawmi le ram a dawmi vialte hmun khat ah a ṭangmi kan si. Kan dihlak in kan ṭangṭi dih. Kan i bawm dih. Kanmah le zawn ka cio in thazaang kan chuah. I kha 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 a biapi taktak mi si caah khan biatak tein kan tha tho ṭhan seh. Asiahcun biahalnak le hika tuzan ah Dr. Roding kan sin van ṭhut caah khan a chimmi chung zong in khan van hal ṭhan awk dingmi tete zong kha tampi a hon um in ka thei i Ahodah? Pu Thawng maw biahal ding nang kha update na nei lo le dan van in tat sih. Biahal lei kap tu kha ṭuanvo van la hnik hoi hna na. Mm. Ese mai ga lom. Uh, Dr. Ro pakhatnak bik ah pei ah nang kha NUG lei he pehtlai in India lei chawnhbiaknak kongah uh, pehtlaihnak a ngeitu rian an khinhmi zong na si tikah khan kha zawn te ah khan uh, van hal ta ka duhmi cu nai i kanmah Chinram lei in India lei ah a zammi ralhrang pawl he pehtlai khan khi India lei si zongah amah Mizoram chung si zongah te uh, ah lutlai deuh pawl he pehtlaihnak chawnhbiaknak na ngei kho el maw timi kha pakhat van si selaw. Cun pakhat atu i kanmah ruahnak ti deuh i thawhnak deuh zong i kan van au cuahmah mi zong kha a van i tel chihmi van fian deuh awk zong ah khan ka van duh chihmi a si le uh, atu Minawng Tungphuai nih khan nationwide ngan lung in uh, fak chinchin in ral van doh ding in uh, thenhnak ca an van tuahmi he pehtlai khan uh, Naypyidaw, Yangon, Maymyo, Mandalay a bik in hi myo ci pali hi ralhrang pawl nih biatak tein ṭhengh he zei he bak security he zeitluk dah kan i ven khawh lai tiin an vak cuahmah rua tu he le hi pawl kha update zeimawzat na theihmi na van ka pe kho hnga maw timi te kha mah pahnih kha van si chung selaw. Aw Pu Thawng ka lawm. Uh, na bia hal mi kha hal ding phu mi biahalnak ṭha tak a si. Uh, Rih le Ṭio tibual dothlennak uh, kan kanmah lei nih sakhan an ting. Var sakhan mi kha an kap hlan ah Falam ah an tli dih. Ralhrang pawl kha khati bantuk mu Lailenpi khua an ting ṭhan. Ti bantuk a um tikah uh, Kawl ralkap pawl ralhrang pawl kha zeilo ah khin khuamawi a hmaisa ahcun ti Kawl uh, ralhrang pawl kha Rih sakhan ah khin uh, tampi an thi tampi an thi ve i buhmu le buji pakhat le uh, tatta pasarih cu mipi ralkap sinah Chin ralkap sinah an hriamnam he letnet an chiah a si. Cucu uh, mipi kut ah an um ko. Cu bantukin a tlimi zong kha an um ve. Cun khika lei Ṭio lei uh, khuamawi lei sakhan kha kan ralbawi a simi Pu Puite nih a ka chim ning ahcun India lei ah an tli ding kha kan zum cang i ṭha ngai in kan rak bawh nain kan rak bawh lonak hmun khamrangpi hi hika in cun an tli lai lo kan tinak hmun te ah khan khi a lum in an lum i an tli khawh a ti. Ka vanchiat a si a ti. Cucun mitu kan chim bantuk in 44 kha India ram ah an tli mu. Cun annih zong kha an rak thiam ve. Ralhrang pawl kha Kawl ngian an rak ngei ve. A hmai sacem ah letnet he khin palik Mizoram palik sakhan ah an i ap. Cun YMA nih an rak bawh ve fawn. Hati khan Mizoram police nih khan zamrang ngai in Assam Rifle India ralkap sinah a pek. India ralkap nih cun Assam Rifle khi Mizoram acozah i kuttang a si ti lo. Assam Rifle khi India ram bahu asuya i Pithe Wunji tang i ummi a si caah annih nih khan India Mizoram acozah i kuttang i palik sin in um ti loin bahu India ram bahu acozah nih khati khan a thaizing ah ngopa lei i a hruai i ngopa le Ṭio kha cu peng 12 hrawng a si rua. Motorka in an hruai i ngopa lei in More lam ah helicopter in a pek timi kha a si. Cucu zeicahdah a pek timi hi fiang ngai in kan thei lo nain mah kha cu hla nih sakasa Kawlram ralkap le India ralkap tabaw ni chet an ran ngeih bantukin letnet chahmi kha an pek ve ti khan an chimmi a si ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in khi Khampat zongah khan a rak um bal. 50 an tli. Khampat sit sakhan i mi kha India lei ah an nih Khampat i mi kha cu letnet pakhat hmanh an keng lo i cucaah India lei Assam Rifle nih khan si te hna an rak pek, sizung tla an kalpi khatin an pek ṭhanmi a si. Cun Tibual sakhan i mi 29 ralhrang 29 kha annih zong kha Ṭio bantuk khin ṭha ngai in Vaphai lei police camp ah an chim i lennet an chiah i Assam Rifle nih khika a kuat ṭhanmi a si. Zeizong a si ah Hakha kanmah NUG lei nih cun Tayawin in kan kuatnak kan pek lo. Asinain bia kan hal peng ko. Zeicahdah NUG nih kan kan kuat lo ti ahcun annih India ram chungah letnet a chiahmi kha India ram Assam Rifle ah a pek cangmi kha cu anmah central government i sovereignty a ngeimi acozah pakhat an si caah anmah nih an tuah vemi kha a si tiah kan cohlang piak ko. Cun khat lei ah tiah cun kanmah lei zong hi mipi ralkap tampi hriamhma a pumi a thi thihnak zong a tongmi tampi kan um ve. Mah zong kha Assam Rifle te hna nih ṭha ngai in an kan zohkhenh ko. Tunai i ri kahdonak i hliamhma a pumi mi pariat hliamhma a pumi khi a fak tuk lomi kha cu Zokhawthar le Champhai te hna ah ṭha ngai in zohkhenh an si. Mipi lam ralkap zong kha India lei nih khin ṭha ngai in an kan zoh ko. Cun khami chung i hriamhma a na deuhmi, a fak deuhmi kha mi pariat cu a hnu ah pakua pahra hrawng a si lai. Hi Aizawl tiang in phurmi a si i Aizawl ah khan YMA Central President te hna nih ṭha ngai in zan khuabar an rak bawh. I ka farnu zong um kho khi Kalimyo MP siami kha ka farnu si mu kha pawl nih khan ṭha ngai in an rak bawh i a thaizing ah cun Central YMA nih khan kanmah ralkap mipi ralkap mi pakhat ah rupi 5000 ciar in damlo zohnak zong kha an pek ve. Khati in a um caah khan kannih NUG lei nih zong khi India cozah sinah khan zeicahdah nan kuat nan kuat ṭhan tiin official cun kan zeilonak kan kuatnak ca kan pek lonak a si ti kha ram pakhat i sovereignty ngeimi ram nih an sungphet kha si ve tiin kan cohlang ko. Mah tiang kha ka chim lai i cun pehtlaihnak kan ngei ko. Tu hi kan ram ah Kawlram ah teinak tlawmpal kan ngah tikah khin India ram zong khi an rak ṭet cuah ngai. Kan nih set i ṭha ngai. Cun ṭha ngai in India nih khi an an study ko, an theih tuk ko. Cucaah cun a fiang mi pakhat cu India zong siseh, Taluk zong siseh, ram pakhat an si caah a teimi ding kha an bawm ding a si ko. Cucaah kanmah mipi lei nih hin ṭawan kan ngei cang. Tu ah hin teinak kan ngah ahcun teinak ngei ngah ding in kan um ahcun India zong nih hi a tam deuh an kan bawm ko lai. Kha kha cu a fiang ko. Kanmah zong nih pehtlaihnak tampi ṭha ngai kan ngei ko. Telephone te hna kan i chawn ko ti kha ka chim duhmi si seh law kha hnak i detail kha cu secret tampi um ca khan ka chim ti lai lo i maw India khi an ṭha ngai ko ti kha teinak kan ngei ahcun ready an si ko lai ti khi ka hmuh ning a si. Si, Ni Naung Tung Phaw nih tu 1127 tu hi cu nationwide operation a si cang maw tapi lo a si cang ca hin he ti kan kan tel dih lai. Cun kanmah Chin ram ah zong hi comment ah zong hi rak lut cang hi maw Hakha Thantlang ah kanmah Chin ralkap mipi ralkap nih an kap cang. Teinak ngah ding ah thla cam usih, ka chawva tangka in bawm usih ti kha ka chim duhmi a si. Cun tu zing zingka zong kanmah lei ralbawi Pu Puite he ṭha ngai in kan i chawn ko. Anih nih cun, eh, khi kan, kan ralkap CDF Hualngo ram, ram ralkap a cheu hna khi tam deuh khi Hakha Tantlang lei ah kan kaltir a ti. Tu zingpi ah khan a ka chim cang ko. E ral vat tuk ding in maw. Cun a cheu hrawng kha cu tu Rih le Ṭio ti bual ah khin ralhrang an um ti lo caah khan Nemi Sumu i ukchuk i tuah ding ah khin a hrek khat cu eh, CDF Hualngo ram zong khi kan ram ah an um. A hrek khat hnak i a tam deuh cu Thantlang lei ah kan kuat cang, an kal cang ti kha si. Tu khi uh, khatin operation uh, CNF, CNA he he tiin an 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 thuat lio mi si. Mah zong khi thlacam usih, teinak kan ngei ko lai. Uh, cun a hnu bik ah cun tu naite November ni 24 tarin kan ngahnak ah cun ralhrang pawl nih khin Naypyidaw khi kaa kuainak dingah a, a um ciami ralkap pawl lawng khi an zum ti lo i Naypyidaw ah kakuai in a tatta thong 14 an chap an ti. Khami thong 14 pawl kha um, Naypyidaw in uh, he zei lo Mandalay, Pagu, Yangon kha pawl i ralhrang pawl khan an an e, thong 14 in an phih timi si. Cucaah a fiangmi cu khi kanmah Chin ram Shan ram ah thu sit sin nak ding zong an ngei ti lo. Anmah Naypyidaw kha a chiah ding an phang cang. An phang cang i Naypyidaw khan hlan i Second World War i Hitler bantuk khan mu Iraq ram i Saddam Hussein bantuk khan amah kakuainak ah Naypyidaw khamnak ding lawng khi an buaipi cang ti khi a fiang ko ti kha hei chim duhmi si ka lawm. Hello, sa puai ka lo, ma vel ka van siri si lo. Ngaih nuam tuk. Update kan nei maw kha? Update biapi taktak hi 1127 operation biapthi cawknak headset ti cung bak i pehtlai te khat lei khat lei a herhmi paoh thlak khawh i zuan khawh kha a biapi taktak. La cucaah cun battery 50 kha kan aumi kha si i Khakha mizapi pawl tutan operation ah khoika paoh ah drone lo in rianṭuan khawh si lo. Kan teinak hi drone bak si ko. Tuzan ah Dr. Ro Ding nih nangmah ngei nih na van chim ve mi pakhat ka van i lawmh ngai ve mi cu khi zeipaoh hi thil hi thangṭhat awk thangṭhat ka ti tikah an dirhmun an sining chim a herhmi kha cu chim ding ka si mu. I drone kong he pehtlai in Thantlang CDF drone team hi Chinram chungah kan i bochan bikmi hna an si cu mu. I nihin ni tiang zihmu operation zong khoika operation zong ah siseh batak te i hman khawhmi le hmanmi cu Thantlang CDF drone team an si. Nangmah ngei nih tuzan ah hika hmunhma na van chim ve tikah khan anmah zong an tha nuam ve. an i lawm tuk ve lai tiah zumhnak ka nei. Zeicahtiah cun an tha thawhter hau ve cu lawmhter an si ve kha minung timi cu an dirhmun an sining kha khi man neihter ve an hau. Hi man neihter ve an hau tikah tuzan ah nangmah zong nih Thantlang CDF drone team na van an dirhmun an sining na van chimmi kha Thantlang CDF zong an i lawm tuk lai tiah zumhnak ka nei. Le nihin ni ah cun Thantlang CDF e CNA Hakha CDF e ti kha ral dohnak ah um hrim lo khoika hmanh ah Hualngo CDF e ti kha um ti lo le Chin ralkap kha an si dih top ko cang. Chin ralkap kha an si dih top ko cang le an ṭang dih cang ko le mizapi kha buai awk um ti lo i el awk zong um ti lo raldohnak ah an i bawm dih ko hmun khat ah an doh dih ko le CNF nih comment a pek dih ko le a dih ko cang le a biapi mi tu cu an herhmi tu kha mizapi nih kan chuahpi dingmi kha si ko policy le a dangdang ah kan buai awk um ti lo pakhat hmanh buai zong buai lo ding zong um lo buai awk zong um lo buai ding zong um fawn lo buai lo ding zong um fawn lo le aa lim Kan miphun ralkap an ṭangrual dih. CNF CNA comment tangah an um ko. A um lomi cu kan i fiang ko. Kan theih ko hna le. Cucaah cun an herhmi thil tu kha mizapi nih kan thawh vo kha thawh bak ding kha si ko ti kha ka van nolh le kha update kan nei ṭheo lai. J nangmah seh update na neih ahcun hawi hlan ah. Hello siseh, tuzan update cu nuam bak. A tam taktak i ka van update to lai. Siang uk tikir mitlan in ummi si i amah nih dollar 100 1127 ca ti. Tin Val Mawi Thang family Lungler dollar 150. Din Ngun Bik Ngun Bik dollar 100. Eh? Ngun Bik kha dollar 150 ma chap ṭhan tak ṭha Song zakhat ko zakhat sorry. Oh zakhat si te. Oh zakhat se kan lawm. Din Pu Dar Peng Thantlang amah nih dollar 100 kuthang pin bek tiang hna kan lawm tuk hringhran. Se se ka van chap lai le. Pu Tha To Hakha li 1127 nationwide operation ca ti dollar 100 cun Richard Richard Thong sinin dollar 60 cun Khai Za Hmung Lungcawipi sinin dollar 100 Pu Sang Cem Thangzang dollar 50 Tu kha siang uk khan thanh cang ma tu kha siang uk siang thanh cang rua ti. Uh, biak mang kha cu kan thanh cang rua ti biak mang dollar 100 kha vial kha si ka van chap chim si kha mipi hna uh, tu cu atu bantuk i thazaang thar bak he i atu teinak taktak si cang. Cu hlan i tlang kan rak aumi vialte kum hnih le cheu kum thum dengmang van si cang i tangka tampi na rak thawh thazaang tampi na rak chuah i khakha cu ruahchannak teinak ruahchannak zumhnak he khan kan kal i teinak taktak khi hmaichonh in a lang rih lo. Atu cu teinak hi a lang cang. Teinak hi a lang cang, a mang cang, pumpa puva nih a mang cang. Vaurawng hlai kan sak lengmang mi teinak hi thlam hruk in van kam nih san hi mi ham cang. Kan tum rau lo tling ai cang law timi hla kha tu hi a taktak in ai sa cang. Leikili vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hngah hlang in ni thla lawng kan rel zingnu awng lai zingnu aw lai rel tuan law kan ti timi kha cu lawnglawng cu a tang cang tu hi le cucaah cun mipi biatak tein kan van cawl i hi ralkap hi mipi thazaang mipi thawhmi lo cun zei khoika hmanh ah nikhat ni hnih hlei i kal kho ding an si lo nangmah 50 zakhat te na rak thawhmi kha a van i funtom ahcun mah kha thazaang khan ral hi a do i an hmai a nor kho dingmi thazaang a nei dingmi an si. Atu a bik in drone hi an i bochan cemmi an jet vanlawng nak hmanh in kan i uangthlar deuh an timi hi a si i atu drone an neih chun te kha a leklak taktak in hman ṭangkai taktak in an hman khawh nak hnga ding ah khan emergency bak in an herh caah tu hi vaurawng hmang in mipi sinah order an man tuahmi si i the last person cu nangmah khan si ko nangmah na thawh lo khan cun ahohmanh nih an thawh ti lai lo timi kha ruat ruat ko atu a thawhmi hi keimah kai tel lo ahcun a si kho lo timi Genevieve nih Sui nih a rak hram thawk chimmi ငါတို့မှာငါပဲရှိငါတို့ပဲရှိတယ်အတိမီခါငါတို့မှာငါပဲရှိတယ်ဒီခါအလျက်ခမှုအတူတူ you are the last person to make it this happen mu nang ma hlei kha midang kha vat ki va bo than ok ki um ti lo nang ma ne tho le ai tho lai na tho lo le tho lo ko hi ral te kho nang ha dinga hin nang ma ka her cham mi pakhat na si ve timi lungput he ruat cuk mak pu in hi ral tei khawhnak ning 11 27 operation ca hin hi drone ca hin rak i thawh ve hrimhrim nai thawh lo ahcun na bau lai cucaah cun rak i thawh ve u atu kha dawt cung sirin dollar zakhat 1127 caah ka van i thawh ve tiin dollar drone ca khan dollar zakhat na van thawh kan ruam tuk cun zahnin hrawng vun sin dollar 50 drone battery ca 1127 operation ca ka van i thawh ve ti kan duh ceu cung family ruakhua 1127 ca dollar zakhat he ka van i thawh ve ti cu a van lut chap mi si kut bengnak he lomnak van langhter rih hna usih. Hai keimah seh Pu Mawi. Puding nih a van kan chimmi he pehpar in ka lung ah van chuak taktakmi cu nihin 1127 1988 lio i kan pale nih an rak chimmi tlangcung hriamhma tlaiphu vialte suimilam ṭemṭem khat ah ni ni khat ah kan umnak cio in kan tho lai tiah saduh an rak thahmi a tlin tikah cun timi kha nihin hi a tling. Kei cu kai nuam taktak zahan in kai nuam kho tuk cang. Cu saduhthah vialte kum 30 le kum ruk a rau cangmi kha nihin ah a tling. Cucu kan teinak a thlam a langhnak kha a si cang. I nihin 11/27 ni ah ram chung kan ralkap vialte an tho. Halkha a puak cuahmah, Thantlang a puak cuahmah, Kawlram pumpi a puak cuahmah. An tho taktak cang. Nihin ah ram thumnak a ummi nang le kei zong thawh cio kan hau. Kan dihlak in kan thawh a hau hmunkhat te ah. Cucaah Pu Ceu Hmung, Sopum le a chungkhar nih 1127 kan tho ve tiah dollar 100 he an hong chuak kan i lawm tuk. Pu Mawi kan i lawm e. Ah, 1127 a thomi an tlawm tuk. Chap ding na nei lo maw? Genevieve Genevieve khate Ah, van i manh deuh lo sala. Okay. Ah, si. Kan ral dohnak hi atu ning i kan ṭan ko ahhin kan rau ti lai lo ti hi a fiang ko. Tiu ning i kan ṭan ko kan rau ti lai lo. Vauruang zong hi tu hi sau kan au manh ti lai lo. Le Genevieve zong hi na rian hi na bat tuk lo caah cun zarh khat ah zan khat tal hi cu na ṭhut a hau cang. Cu lo cun vaurawng au caan hi a dih deng. A dih deng. Ah, Genevieve update ding kha hlai na lom hlai na lom a hau men la ma kha cu. Si maw? Elo siseh pu pu Mawi na chimi hmaan mi hmaan mi khi si. Mah ma ca khan kei zong kha tuzan khi vik vak lik lak bak in kal van thu he. Le Adik. Se rian khi khi ka ṭuan mi khi ma khan thabat bu ka ṭuan bal lo le ka tha ke ba ngai ma ca atu na tin atu hnu cu zarh khat atu cu ka ziak ka ziak ngai cang ka ti ko lai cang ka ziak ngai cang Mo lo na mo lo Jen Yeah. mo lo. Tu cu ka ziak ngai cang i zarkhat ah voikhat cu ka ṭhu kho ka zuam peng ko lai. Cucun hika khan ah wa update a ngan taktak ama pakhat lawng nih sang sang men tial valung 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 khua si lai ka ti. Wane dollar 300 bak a rak i thaw kan lawm tuk kut beng buin lawm ti hna usi law ah hla kha zei hla in dah ka van i lawm la ti ahcun Uh, midang nih update riu lo hla kha ka rak ka rak kawl chung ta la mu. Oh. Ah, okay. Si cut ka hin Reverend Dr. Thong Ling Mual Hlun sinin 1127 operation national operation ca tin dollar 100 avan thawh lawmnak van kut van biang ta hna usih mu. Kan lawm taktak hi kan pa Reverend Dr. Thong Ling Mual Hlun hi Vaurong ah pastor hi lakah hin vaurawng ah hin a van kan zuan hnawh kho cemmi a si i kan i bochan taktak kan i lawm taktak. Cucun tunai i Genevieve a van tuahmi Sang Men Tial Valung zong kha nai hrawnghrang uak nawn in vaurawng hmang in dothlennak caah biatak te a van i paihmi si. Kan i lawm taktak. Cucun Sung H pen Sung H pen nan ti pen kha H kha kan thei fiang lo le ko ka comment van tial law hiti min tling lo kan chim ah hin kan i lung hmuih deuh vak lo le Sung H pen dollar zakhat 11 27 operation caah ka kha ka van update khawh mi si pakhat cu pakhat kha na update cang ma Genevieve update rul pakhat te kha zong man update than te ko pakhat te kan khi kan kuat cia mi um cun ka thatari lo ka hin o si ram lian min tu nai lut mi kha ram peng lian khampat si ram peng lian kha khampat si kha kha ram lian ka van ti mi kha so sorry ram lian timi dollar zakhat a rak lut mi kha mah kha 1127 ca van thawh ve mi si. Kan lawm tuk kut bengnak he lawmnak van tar ko sih. Okay, so cun Dr. Boy mah ram lian timi kha tu na chim mi kha si ko lo. Ah, okay. Message dang rak lut le si o. Lo se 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 cun mah vial update nan tuahmi ca hla he ka van in lawm lai. Atu ka sak dingmi hla cu keimah i keimah i hla sinatein release song cu a si rih lo. Mah ram a buai hlan ah khan album chuak album chuak kaa tim i mah kha album kha ka chuak manh lo mah ka chuak manh rih lomi album chung ka hla thar kha si. Natein dothlennak ah hla sa ding ka nei ti lo i mah hla thar tu kha officially in a chuak rih lomi hla tu kha ka van ka van sak tawnmi ka van ka van sak ka van sa pengmi hla ti kha si. Kan ram a ṭha ṭhan cun Lairam bak ah khan ṭha te music video ka zaih lai timi kaa timmi hla ti kha si. Kawl hla kha si. Jesu be tangpo myu ka le timi hla si lai. စိတ်လန်တော်တန်ကြီးတွေတောင်ပေါ်လန်းလေးကိုယ်ကောက်လှပါလို့နေချယ်ရီနန်လေးတို့မွေပြန်ကလေးငင်တို့မူရမရဟန်ဆောင်မှုကင်းလို့တော်ပန်ကလေးများရင်လို့တေဆိုလွမ်းမောတောင်တန်းကြီးကလည်းမိုင်းငိုရောင်စုံမြက်ကလေးတို့ပြေစောကပြောမြူလို့ so oh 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 ပျော်စရာကောင်းတဲ့တောင်ပေါ်မြို့ကလေးတို့အိမ်မပြန်ချင်အောင်သူလေးညိုထားတို့ရဲ့ရင်ခွင်လေးကိုနှုတ်ဆက်ပြောဖို့အားရမရှိဘူးလို့ရှင်မချင်နူခြင်းကိုယူဆောင်လာပေးလို့ကျေးဇူးပဲတောင်ပေါ်မြို့ကလေးကိုကျေးဇူးပဲတောင်ပေါ်မြို့ကလေးကိုကျေးဇူးပဲတောင်ပေါ်မြို့ကလေးကိုကလုံး A thiam na thiam ko Genevieve hi cu. Na Ka thiam comment ta la. Na thiam ti pin na chap ah hin na palh cang la. Van comment. Mm. Vai Genevieve vanai kan siang lo. Vanai nai tim ding ahcun keimah tu kai thaw la la keimah tu nai ning o. Na sual ve. Van ah Ka cu na sual bak van. Sual bak ve Keimah tu sual bak vanai ai thaw ko ning. Ka caan a luan cang sol la. Pu Van na zawn rak em luat bak lo ti. A sual bak. Na cu ti. Va neih sianh lo cu. Kha update tha tha neih dawh nan si. Update pek ka pi update khoi in. Keimah ka van update ka lo Oh, ka lo. Dr. Roding, Dr. Roding kan van sawm than lai. Okay. Kha mizapi nan kut nan van sam thluahmah le kan i lawm tuk mu van sam thluahmah ko a herh bak ko. Se se. Ah kut tampi nan nan sam i kei zong ka lawm tuk hringhran tu hi ka ka tha tho tuk e ka van update thluahmah to la. Pu Lal Pu Lal Oscar Pu Lal nih khan dollar 300 bak arak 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 kut arak sam le Tuanvang Tuanvang nih dollar 100 le Lal um, Oscar hi an umnak khua sa la ka ti. No no Nawl Thang si. Nawl Thang Nawl Thang Vuangtu khuami si amah nih dollar 300 bak an kan pek an lawng tuk hringhran kut beng kut beng kut beng ti hna se se ka lai holh hi. Mm. Si si. Pu Van nih tu kha an thlauh tu hi khon en sian ti lo le lo bak tu hi thlauh phu bak na si le vaurawng nih kan ceih te la kha cu na pu le Caan karlak thlauh caan karlak thlauhnak ah Pu Thla Tin Lian Malsawm khuami sinin 1127 kai thawh ve tinak ah dollar 50. Mm. Mm. Kha 50 do ka thlauh hi o. Mm. Ka Cung Lian Thawng Hripi si kan te hrim lai 1127 ca ka van i thawh ve ti dollar 100 a van thawh ve. Kha peng rih si. Ai thawh taktak mi nan si mu tu dan ci van i thawh cio a phu bak mi si. Kan ka lawng in a tei usih ti te na thawngpang hlat lengmang nak khan atu bantuk i dollar na van thawh mi hi a let tampik tuk in hmual a nei deuh. Cucaah cun thawng teinak thawngpang hlat lengmang nakin tangka thawh kha kan dothlennak nih hin ai ai caan a ṭangkai deuh ti kha thei hna usih law. Duhlian family Ruabuk sinin 1127 ah kan van i thawh ve tinak ah dollar 100 van thawh chap tu kha kut beng rih usih. Hmm. Atu hi ai thawhmi kan tam ko hi. Hmm. Kha asiah cun Dr. Ro Ding seh nangmah seh caan ka van pek ṭhan lai i van in hal ding ah hin kan in hal dingmi nakin na chim hal lo ding i na chimmi an ṭha deuh le nangmah tu nih a ṭhami kha update kan tuah ṭhan ko. A si Pu Bawi ka lawm. Mitu Pu Thawng nih a chimmi kha ka rak ruat ve tawnmi le Pu Thawng nih a chimmi kha a hmaan tukmi a si. Kannih cu Shitli lung ah khan taya zong kan rak khaw ve hman cu mu. Shitli lung kan thei. Keimah zong cu Shitli lung hnu ah 1996 ah India lei i a rak tlimi ka si. Cun India kum kua chung dothlennak ah khin ka rak tel ve. Khuachung deuh lei in ramtang ah ngai ah um loin. Kha lio i kan rak saduhthahmi cu Taingin pata pawl dihlak niya ṭhana sung Kawlram a si a nauh tawng mioh in pimah chung i Kawl pawl zong tel in ṭaw hlan seh law Tan Shui Saw Mawng Khin Nyunt pawl hi ni thum ni li ah caan caan sau lo ah kan tei lai timi hi kan rak saduhthahmi le kan rak kawngṭhe kan rak phawt kan timmi a si. Asinain tu tiang hin a rak um khawh lo. Cun kan theih bantukin kum 2008 ahcun Tan Sui le pawl nih khin uniform pi i ram uk lengmang kha ram uk peng kha nuam an ti lo. Cucaah ram zong cu Kawlrampi zong cu kan ṭhingting khawh cang ee tiin 2008 ah a chikhan ubari anmah ralkap pawl he an ralkap pawl humhimnak a chikhan ubari constitution kha thuphan in mipi vote an thlakter i khatin yuikauh te hna an rak tuah partially democracy democracy kha 50% kei cu 40% hmanh a um ka ruah lo mu pi the yi ka kue yi le nesat di ta te hna sittat vialte kha ralkap kut ah a um rih caah khan Khatin U Tan U Thein Sing kum nga NLD kum nga kan rak um khak zong ah khan a rak nuam ngai Kawlram kha ram ṭha a sinak a lang ko. He 40% democracy hmanh ah khan kan mino pawl tampi ṭhanchonak an ngei a hleice in pingyayi chanmayi lam te hna a rak ṭha deuh. Khami hnu ah ralkap pawl thotho nih Min Aung Hlaing nih aana a ting ṭhan tikah khin vansang kan lamnak a si. Cucu Pathian nih hin kanmah lei ah khin caan an ka pek cangah ka hmuh. Tu kum 36 lio i kan rak saduhthahmi Kawlrampi hi Taingyintha vialte nih nikhat ah a si a nauh tawng mioh in cun Kawl pawl pimah in thok in ralhrang dictatorship military dictatorship hi kan dawi lai ti kha tu ah hin a rak lang cang. 11/27 mo November 27 10/27 in a rak thok i khe zeitluk in dah ram kan lak khawh thlakhat chungah. Cun zeitluk in dah Min Aung Hlaing pawl an ralhrut ning le ṭhawngnak an ngei ti lo. Anmah chungah khi silung nyinyutnak a um ti lo timi hi tu ah hin a lang dih cang ko. Cu hlei ah 11/27 kan thok cang lai. Kan thok cang. Tu Hakha ah Thantlang ah bom meithal hmun kip ah a on cang. Cucaah cun teinak hrimhrim hi kan ngei lai. Khami kan saduhthah kha a rak kim cang. Cucaah 11/27 hi tu hnu ah tuanbia kan chim tikah khin a hlo a lo ti lai lo a tlau ti lai lo. Tamaing hmat pi a si lai. Cun kan tei hrimhrim lai. A si a nauh tau mio taingin ta pawl lawng si lo Kawl hrimhrim nih khin an tuar tuk i tu hi an thuat cang a si. PDF tat yin hi 1000 leng a um. LDF tampi a um lai, a um lai fawn. Cucaah NUG nih a khanh hman ning ahcun NUG lamtang khi ting hnih hnak i tam deuh kan um lai tiah a ruatmi a si. Cun pakhat lawngte cu ramdang i inn ram pawl nih ralthuam hriamnam an kan pek khawh lo caah khin a si. Cun cu hlei ah mithiam miṭha ṭha kan si kan ralkap pawl hi. Generation Z kan ti maw? Gen Z pawl. Mitu kan rak chimmi kha mi tampi an um ko nain pakhat te ka chim duhmi cu highlight ka duhmi cu CDF Thantlang peng CDF Thantlang peng drone team keimah nih ka chimmi ka hngalhmi a si lo kan kan ralbawi puite nih a ka chimmi bak a si ha an an thiam ning a mak in a mak a ti drone team kha cun ralhrang pawl nih jammer an bunmi hman nih a tlai khawh lo a rawk khawh lo jammer kha nih a tuah khawh ti lo kha khan bom an thlah ke khan hnu ah kan nau le pawl nih an zuan hnawh tikah an um kho ti lo letnet an chahnak a si a ti. Khatin drone team kha um hlah sehlaw teinak mino pawl nih drone thiamnak kha um hlah sehlaw kha bantukin zan khat thu ah rih kha kan tei lai lo a ti. Kan ralbawi pui te nih chim bak mi si. Cucaah cun kanmah sinah thiamnak kan ngei cang, lu nge tampi kan ngei. Cun kha hnak i a biapi mi cu sikdat lung kan lung kan lungthin a ṭhawng. Teinak kan ngei lai ti hi Pathian bawmhnak in kan kan zum dihmi a si. Ralhrang pawl he tuat ahcun cu puan a rang hman ngei lo, polythene a rang i rak chuakmi pawl kha an si. Cucaah cun kan i lo lo. Annih ting thum ting li kan um an ti hmanh ah khin ṭih ding pakhat hmanh um lo. Kanmah sinah thinlung teinak kan ngei, thiamnak kan ngei. Tu i PDF tam deuh khi sibawi a cawng liomi an si, engineer a cawng liomi an si. Drone pingnya khin a thiam taktakmi an si. Sikdat ngeimi cucaah cun kan tei hrimhrim lai. Cun a si a nauh tawng mio in tu hi, tu hi kan tuah cangmi dothlennak an si. Cun a biapi bikmi cu tu kan dothlennak hi a hmaan ṭaya i kan dinmi kan dirmi a si. Kan birthright democracy federal kan covo kan kan lakmi a si. Cucaah hi ana shin pawl zeihmanh upari cawnglan pakhat hmanh hi a tlamtling lomi Min Aung Hlaing le ralhrang pawl hi kan dawi hrimhrim lai. Cumi hnu ahcun thinphan ding a um lo. Federal Democracy Charter Part 1, Part 2, NUG lawng si lo, NUCC, CRPH nih a ṭipiuhmi a um cang. Min Aung Hlaing le ralhrang pawl kan kan dawi thlo ahcun kan rampi khi a ṭhat ning ding a ṭhat dan ding khi cu a mak in a mak lai. Cucaah cun leilung tlun ah khin ram ṭha bik a rak chuak lai. Cun cheukhat nih an ti, ah Chinmi pawl cu CDF zong tampi, phu tampi an um. Federal democracy zong ngah sehla an buai tuk lai, anmah le anmah buainak um lai an ti. A si lo, lo ka zum lo mah khi. Kum 70 chung ana shin tang ah kan um tikah democracy federal zong khi cintung ning ṭha ngai in kan thei hrih lo caah a si. Democracy cu cawnpiak a haumi a si lo, cintung ding kha a si. Federal democracy system kan kal ahcun tu i kan rual rem lonak pakhat le pakhat kan rem lonak zong hi a dai viar lai ti hi ka zum tuk mi a si. Cucaah cun kan lungṭhawng ngai in kal usih, kan tei lai, teinak kan khi a um cang ti kha a si. Ka lawm. Hmm. Ah, atu hi jele kuatnak number kha an buai. Kan jele kuatnak tete kha kan van thlen pah tawn lengmang mi khom caah khan vai ah Pu Thawng uh, van fenh ta hna. Oh. Duhsah tein. Duhsah tein huamsam taktak in huamsam lai. Tein. Kei ah hika hin update ka van tuah hmasa lai ka hrelh sual lai. Ah, na nei te update. Eh, he vei nih ka pu pa nih vang ka chen. Vei nih ka pu le pahnih nih ang ka chen tu he atu zong ka pu pa nih vang ka chen hoi tu. Update ngei lo a thiang ti le. Pu pahnih ka nei ka hin vau rong ah hin man ning hal la lo. Kei kei hi an tu ka sele pu pahnih ka nei le. Ah, ka van then masa ta lai. Ah, Van Di Thang 150 Julia Julia Ling 100 kan ralkap drone caah ai bur si nih kha Amos Thang 100 1127 ca tlang tlangkhua si nih kha cun a ngan taktak mi pakhat Pu Lian Za Mang Leitak 300 ha kut beng hna usih. Kan lawm taktak, kan lawm taktak. Update tu vei tu ka cu phone number tu cu Dr. Boy nih khan van chim sala a van fian khawh deuh la, van fiang khawh deuh la. Zathum zathum ti bantuk hrawng hrang nan chim ahcun kan kho thak la tang khi ka zoh te a um tu zia khi ka thiam lo. Ha. Kai lawm tuk ai. Oh, kai phone number kha mu phone number kha atu 515 528 5431 kha Pu Alex Thawng phone number a si i atu hi kan kan zel hi zeimatin an kan block ca khan a dang kha an nguak ti lo le mah kha kha mah kan hman cucun atu i 2409041902 kha keimah sinah a rak lut 515 ai thok mi kha Pu Alex Thawng sinah khan a lut i anih kha a ṭhut tawn lo tikah khin amah nih a van kan kuat lawngah khin update kha kan rak hmuh tawn a van kan kuat tawn ko rak lut ko ti kha van chim ka van duh le hika keimah sin in kan van tar mi kha 2409041902 kha keimah sin a rak lut ti kha khana mah kha phone number pahnih kha atu vaurawng nih kan hman mi si a ṭhing kha cu ai hmang kho ti lo ti kha Ṭhing kha kan hmang ti lo timi kha rak kan theihpi u law mipi nih khan a ṭhing kan number hrim kha a hman hrim kan hmang ti lo khi vei nih bank nih khan an kan block mi si ruangah khan te mah kha a ṭhing kha rak na rin hlah u law ti tik hmanh ah khan kan hmang ti la lo timi ti zong kha kan van chim chih duh law ta Thobo in pe ko. Genevieve kha update ding ka van sawm ta lai. Hello, siseh. Hika in Biaksang Biaksang Tlang khua nih dollar 100 le Ṭha Cung Nung Bawi dollar 100 Nei Nei Thang family Ramthlo nih dollar 100 Ngun Uk nih dollar 50 kan i lawm tuk hringhran. Sa 1127 operation nation oil operation ca thawngpang ṭha theih lawng nan khi nan hngak lo. Nanmah hrimhrim nih khan thawngpang ṭha thei kho ding khan thazaang nan chuah nan i tel ve. A sunglawi tuk hi bantuk hi tu lio kan dothlennak nih herh taktak mi cu si. Mi nih hong kan tuahpiak hna seh ti theih le bawh lawng si loin kanmah hrimhrim nih hi thawngpang ṭha chuahter kha atu kan dothlennak nih a herhmi si i you are the last person ငါတို့မှာငါတို့ပဲရှိတယ်ငါတို့မှာငါပဲရှိတယ်ငါမရှိရင်သူများလည်းမရှိဘူးti bantuk kha si. Cucaah cun nangmah le thawh lo cun hi thawngpang ṭha theih awk um lo le rak thawh cio ko u a sunglawi tuk ti kha kan van chim ṭhan duh ko i ka hin va Pu Van Kam Hakha Khuathar Vaurawng ah zeitik hmanh ah hrelh bal lomi kan thazaang taktak simi dawr 100 he 1127 an nan thawh ṭhan kan i lawm tuk. Pu Van Kil Thau dawr 100 he 10 1127 operation caah an van i thawh. Sung Si Zing sinin dollar 50 he 1127 operation caah an van i thawh. Tuan Pheng sinin dollar 200 1127 caah na van thawh ve. Duh Lian family Ruabuk kha cu ka van thanh cang rua ka ti. Dollar 100 cucun check in rak lutmi um le cun ngun ngun uk ka timi ka fungkah a si ngun uk ka timi ka fungkah khua si kha cucun Cung Cung Hu Hmaikhah khua dollar 50 he 1127 ah na van i thawh. Cucun check in Lian Al Nabual khua dollar 100 he 1127 operation ca na van i thawh. Kan i lawm taktak a sunglawi tuk hi hi ṭan taktak cu si. Thawngpang ṭha a ngai leitu si loin thawngpang ṭha a chuahpitu thawngpang ṭha mah hrim nih a chuahtertu ne si dingin 1127 operation ca hi man i thawh cio rih ko ti kha kan van sawm na kut bengnak he lawmnak van langhter ta rih hna usih. Amak ko. Tuzan hi kan i lawm. 11 7 operation cu cunglawng te zuang ding si ko. Tu hi cunglawng tein kan operation i cunglawng te zuang bak kha kan operation pi nih aa tinhmi kha si ko i teinak kan hmuh taktak nak ding zong kha a si i atu kan khoika hmunhma poah si ko Kawlram chung ka tu ral kan dohnak vialte ah drone kha ralhrang nih hetchet tiah vanlawng an hman bantuk khan kannih zong nih drone kha vanlawng hmang in kan hman ko. Anmah nakin kanmah drone hmanmi kha hmual a nei deuh. A hmunhma le a sining ah a herhnak ah an chiah khawh deuh. Zeicah tiah cun drone nih cun ai zo ai zo ai zo ai ngiat ai ngiat ai ngiat i khi zawn ah a timi a thlak cangmi kha Chuncung le Hakha lakkar i ṭheng mawngnak a luhnak te a kua zawn te an thlak khawhmi kha nan van hmuh ko lai kha philh hau. Ai tinh cangmi a thlakmi kha nganh ti lo. Ani kawl ralhrang cu an zuan pah ah khan thinphang thlalau in an van thlak top an van thlak top le a thawng lawng thang le si ko. Cu tluk in zeihmanh khi rian a ṭuan kho lo. Asinain drone nih ṭha te aa tin aa tin i bom a thlak ahcun an lubik bak ah khen ko hna an lubik bak ah le a ṭhat taktak khi si ko. Cucaah cun biatak tein mizapi nan lungtho ko seh. Hika 1127 hnu hin cun kan ral dohnak hi cunglawng tiah kan zuang ve caah khan kan ralkap hna mithiam sang an tam tuk, an tuah khawh tuk, an ti khawh tuk. Hman awk hriamnam le thilri kan pek khawh hna poah ahcun an hman khawh viar, an tuah khawh viar. Cucaah cun nan tha tho ko seh. Kan tei lai. Kan tei tikah cu atu bantuk vaurawng tla au zong um ti lai lo. Ah, nan dihlak in nan i din lai. Pek nan duh zongah peknak hmunhma um ti lai lo. Ah, cucaah cun a caan lio te si ko. Kha cuti a si ahcun atu hi kan suimilam ah, caan a hun kal cuahmah le J nangmah seh biachimnak caan na siaherhmi te Van chim ve ta law na bia ngeih zong kan ngai. Cu khawh cun a dang ah puro ding kan van kal ṭhan lai i donghnak lei. Hello, siseh, Pu Mawi ka lawm. Kei hi tuka hrawng hi um, ka vau rong ka rak ṭhu lonak a sau pah i ka lai holh hi a lat a lat a lal in a rak um dih a lu le taw in kaa cawh dih cang. Lai holh chimnak ni zia ka nei ti lo hi. A ngaih nuam A tuk. pawi, a pawi tuk. Mi hi. Se um dothlennak hi cu kan kan ti bangin uh, kan a hram thok uh, a hram a hram a rak thok ke vaurong nih kan rak uh, vaurong an rak thok thok ka tin mu mi ma ral he kan tei hrim lai timi ruah ruahnak he kan rak thok e uh, mipi kan dihlak tein lungrual tein um ke kan mah kan di kan dihlak kan lungrual ti bu tein um kan ral kan do hna i atu hi uh, kan tei dengmang cang le uh, mipi kan dihlak tein uh, kan chim bantukin um, thazaang khi chuah peng ko hna usih timi kha khi ka van chim duhmi kha si ko le vaurong zongah bia ka chim lonak kha sau tuk cang i uh, chim ding cu a tam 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 cu um lem lo natein um, uh, tangka thawh hi a biapi tukmi si tuzan ah khan tampi mipi nan nan rak i thawh i kan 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 lung khi a ka lung zong khi ai lawm tuk hringhran le din um, tunai Dr. Boy nih Dr. Boy bia ka von chap si ahcun uh, lawmnak ni caah khan lawmnak ni ah khan uh, lawmnak ni kha a hngaktu lawng si loin lawmnak ni a sertu si cio hna usih timi te kha uh, von chim bu in khan ka bia ka donghter ka lawm. Mhm. Tha tuk eh, kan i lawm tuk. Kha update kan nei maw? Yeah, Genevieve biachimmi kha Lydia Tintial Lydia Tintliam nih dollar 100 in lawmh pah in 1127 ah a van lut ve, a van i tel ve. Lydia Tintial dollar 100 a lo lawmhnak kut beng rih hna usih. Acun kei ka van chap ve la. Biak Hram Thang dollar 100 ah kut beng rih hna usih. Ziah me hiti nan um. Ka kei ka car tuk ve cang he nan ka chanh ve lo. Ah. Pu Van nih van chanh seh a um um lo dah. Ah, kha Ka chiat nan ruah lo hi hi kei hi ka car Thantlang drone team kha Thantlang drone team kha Christmas rak tuah piak hna ti kha rak tuah piak hna ti kha update. Oh, ah si a zei si hmanh si le. Oh. Kha ka Pu car. Mawi hi Oh. se tuzan cu a car bak le Oh, ka a car cu. vai ai dawh lo he ka van chanh la. Kai dawh lo maw? A um ko. Vai ah atu ah puding nih a van chim bantukin CNA rak thok ka te CNF rak thok ka te ah Tlangcungmi nih nikhat ah suimilam ṭemṭem khat ah kan tho lai timi khi khuadawm phen ah khin lawng ah khin ka hei suai khawh tawnmi si. Cucu nihin ah hin a tak in a tling i nihin 11:27 ni thengte ah hin zeihmanh i thawh awk ka nei lo. Ka pum cu ka hin vaurawng ah ṭhu. Nain hi dohthlennak ah tiah durchia ka khawmhmi te dollar 100 a tling. Thaizing kiptu ah ka zuar lai. Tuzing ah ṭha tein ka rel i dollar 100 a tling. Dur pakhat ah khin pia hra si le dollar 100 a tling i 11:27 ah ka pum lawng si loin ka dollar te he ka chuak ve tinak ah dollar 100 pumawi tlanh pah he ka van thawh hrang tam tuk a tlai hi mu ka dollar te ka dur che khomh mi te mu. Ngai lo ngai lai. Lai lai ram lung nih alu a me ca si a ka ti. Se pumawi alu me hi Assam me hi 11:27 ca kan thawh. Ti zai. Tu zang hi ka tabek khom rang zo lo. Pumawi pumawi lo me pumawi lo me lompi nak ca ka hin hlon hramkhar chun chuncung nih dollar 50 11:27 ah tu hi aman aman i thawh ve kha kut biang rih usih. Kan i lawm taktak. Kan i lawm taktak. Ah, van van update van tuah thluahmah ko he. Lydia Tial Tin Tliam kha ka thanh cang ma? Na than na than. Oh, okay. Kan mah kan nau si nau tliam kha. Mm. Lydia Tlem. Lydia Tlem dor zakhat si to. Fel tuk mi si. Kha. Kha. Cuti a si lo a um ti lo cun caan lakar ah thaizan kan program kha kan hnulei KKG Europe KKG supporter team nih ticket an zuarmi kha thaizan kha hika kha ticket an zuarmi kha me pohnak kha tuah a si lai i kha khan mizapi rak i tel ṭhan u. Hika Dr. Ro Ding nih ka far a timi hika kan hnulei a ṭhumi kha an rak ṭhu ṭhan lai. An rak ṭhu ṭhan lai i a biapi ngaingaimi caan program kha a si. Le cucaah cun thaizan ah ticket a cawmi paohpaoh kha nan poh le poh lo ding kha a hon fiang lai caah khan thaizan kha ticket pohnak si lai. Hika a rak ṭhu dingmi kha ta rih lo khoika hme program an van kan kuatmi cu ka chia a um. Okay, poi lo thaizing kan van cawng ya te la. Thaizing kan van cawng ya te lai i kan van hmuh dih lai thaizan kha ticket pohnak ong bali pohnak um lai ti kha thawng ka van in thanh na hna. Asia cun kha zong ah khan thaizan zong ah khan atu i vei kha thawh khawh ṭhiamṭhiam si. Zei bantuk a lakkar i tlang kan au zang atu i vanṭek rawl ca kha cu battery ca kha a biapi tuk caah khan cung i zuan peng chun he zan he zuan peng a herh caah khan emergency kan au mi si caah a biapit tuk caah zei bantuk program i kan hman zong ah khan hi ka hi caah khan cun thawh khawh peng a si ti kha ka van thanh cha rih. A si ahcun atu cu a donghnak lei ah Dr. Ro kan van sawm ṭhan lai i Dr. Ro Ding amah nih a donghnak biacah le a herhmi chimnak caan van nei seh law cu ko in cun Jenny mi nih donghnak an tuah piak te lai aw. Kha khan van chap Pu Dr. Ro Ding kha na van chim chap awk a ṭha hnga dak maw atu i thaizing hi D-Day ti bantuk taktak khi a si maw NUG lei hna nih an thanhmi cu anmah mah hi atu 1127 hi uh, atu Northern Alliance pawl sin khin a rami message ma si maw NUG lei in rami message ma si ma ti bantuk hna hi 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 uh, dah kan cohlan ning si lai timi zawn te kha chimfian awk ṭha hnga maw ti kha ka van zah chih duh. Okay, okay. Aw ka lawm mah kha a biapi tuk lai i si. Northern Alliance nih an phuanmi a si rih ko. Uh, asinain NUG nih zong khi a cohlangmi a si. Tu Northern Alliance khi uh, kanmah CNF, KIA, KNU bantukin NUG he pehtlaih mi mi uh, kan ti lai uh, pehtlaih tukmi a si lo nain Northern Alliance pawl khi NUG he pehtlaihmi an si ko. Zeikim hliu wetin suinui puai zong an ngeih pengmi a si. Cun cucaah tu hi 1127 cu Northern Alliance pathum phuai thum nih Tayawin nih an cinyami a si. NUG nih Tayawin nih a phuanmi cu a si lo. Asinain NUG nih a cohlangmi, a ṭhauhkhanmi a si. A fehpi ko lai ti kha ka hei chim duhmi a si. Zeizong a si ah si international lane zong hi cawlcangnak khi NUG nih zong siseh နိုင်ငံခြားရေးဌာန နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန nih heh tiin a tuah peng ko. Tu kum kum thok ka January February hrawng in American acozah nih Kawlram i bank a biapi tukmi bank pahnih a phitmi kha MFTB le MICB Myanmar Foreign Trade Bank le Myanmar Investment Commercial Investment maw kha a phitmi kha sullam a ngei tuk. Mah ca khan Min Aung Hlaing pawl nih khin dollar tayawin kung tuainak kha an ngei khawh ti lo i harnak tampi an tongmi a si. Cucaah a phunphun in ramleng i chuakmi visa he ramleng i chuak i rian a ṭuanmi kha 10% nan pek lai, 20% dollar in nan cozah sin nan pek lai ti vansang an lami khati an umnak kha a si. Cu hlei ah kan dung naite ah American cozah ṭhiamṭhiam nih MOGE Myanmar Oil and Gas Enterprise ralhrang pawl nih Min Aung Hlaing pawl nih dollar kum khat ah dollar 1 billion 2 billion a caan ahcun 3 4 billion tiang an ngahnak MOGE kha a phit ṭhan fawi. Cucaah harnak tampi an tong. International ah zong hi an harnak tampi an tong chinchin. Cun England England ram khongsong hmuh in ralhrang pawl nih Li Yin Si jet fighter pawl nih an hmanmi Li Yin Si ngah khawh lonak ding khi he tiin England u song hmuh in a tuah pengmi a si. Tampi a awng men ko. Khi Singapore lei in tampi a lutmi a si. Kawlram chungah an tuah khawhmi si lo Li Yin Si khi. Cucaah cu zong cu tu ah hin kan theih ning ah ralhrang pawl nih khi Li Yin Si tam tuk an ngei khawh ti lo. Tu hlan bantukin jet fighter khi an chuak khawh lo ti zong khi kan theihmi a si. Cun mitu ah ralhrang pawl an moral a dong dih i Shan ram ah cun minute pakhat pahnih an mahamik pawl nih an va do tikah letnet an chiah ti zong kha news ah tampi nan rel lai. Tu ah cun Northern Mahamik pawl nih khin Chin Shui Ho, Mungku, Pansaing, Chin San Chaw ti bantuk nesat kung tuai i sakhan zeidah a lawh ti lai tiah cun khi TO India le Kawlram i TO nesat kung tuai bantuk khi a khuapi pali an lak dih cang. Tu atu cu Laukaing myu khi lak ding an tim. Tu hi an i kap lio a si. Laukaing khi nauhsung a si lai. Zeicahtiah Laukaing ahcun dahkah sah ṭhan ah chukpi a umnak khi a si. Cucu tlawmpal te cu a fawi lai lo. Asinain a teinak an ngah lai. Tu hi an kap cuahmah lio a si. Cun Lashu pawng i Taya nga maing gik zong hi tu tarin a um ning ahcun an kap peng lai a si. Cucaah kannih Hakha Thantlang kan rak kap ve ti khin teinak kan ngah dih lai. Cun tu ah hin Chin Pyine Sagaing Yakhaing Karen Kaya Yakhaing zong khi AA nih tu hin thuat peng ko. Rati tawng myu ne in an thok i tu kha kan dung nai te cu Rati tawng myu ne Yakhaing Pyine i ralhrang sakhan pahnih cu ami 150 ralhrang 150 umnak kha an tli dih. Kha ti bantuk khan an um. Mitu a thok kai kan chim bantukin yitat tanhlin yitat in Yakhaing ram i an kaltirmi yitat ta 17 cu an hriamnam he an tlan dih. Kha ti bantuk khan harnak tampi an tong lio a si. Teinak kan tong lio a si. Cucaah mipi nih kan tei lai, kan tei hrimhrim lai. Tu kha kan thauhpuh kan ti mu khi tangka he kan bawm lai i mi tu ka chim cang. Lu inn a kan nei, sikdat inn a kan nei, thiamnak kan ngei. Mino tete thiamnak a ngeimi nih khan Kanmah kan bawmhnak drone cawknak tete battery cawknak tete kan pek khawh ahcun Pathian nih an kan bawm lai i kan tei hrimhrim lai ti kha ka hmuhnak ka hmuhmi a si. Cucaah cun lungrual tein kal ti usih, thla cam usih, teinak khi kan pawngte ah um cang. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Kha update kan hrelhmi um maw? Uh, si update donghnak uh, ka hin uh, Pu Chan Hlau Lulpelung singan dollar 50 1127 uh, kan ka van tel ve ti nak ah cun Van Thawng Lian si hi ani hi Reverend Van Thawng Lian na si sual ahcun na si sual dak maw kha kha hi lawng rak lut tikah khan khua dan ahcun min lawng rak lut tawn le nan min nan title te zong ka van chimh chih ka ṭha nain na um a si si ahcun dollar 100 11 operation caah ka van tel ve ti nak lawng te kha si i kutbengnak he van lawmhter van langhter hna si lawmhnak le si donghnak caah khan atu 11 20 27 operation cu an thok ai thok taktak cang i ai thok kan ti rual i a kenkip ah meithal thawng lawng te kan theih. Hi a taktak a si kan mang zong a si lo kan cang a si a taktak a si i hi dothlennak hi kan tei hrim a hau i mipi thazaang tel loin hi ral hi a kal kho lo hmai a kal kho lo. Cucaah cun hiti i au le khuan le hiti i kan tei lai ti sawsawh khan ai tei ding khi si lo. Thazaang an herhmi taktak kha an herhmi lak hmanh khan an herh cemmi kha mipi nih hin kan kan hei chanh hna a hau i cucaah cun 11 operation caah hin kan i tel ve hrimhrim a hau. ငါတို့မှာငါငါတို့ပဲရှိတယ်ငါတို့မှာငါပဲရှိတယ် You are the last person to make this happen timi kha si. Cucaah cun nangmah nai tel lo ahcun na thawh ve lo ahcun hihi thawngpang ṭha theih awk kha um theng lai lo. Cucaah cun thawngpang ṭha teinak thawngpang theih kan duh ahcun na kut thla ve ti bak na tuk na kut thla ve na kut tum bak na kut ka thla ve ti kha si ko. Cucaah cun tuzan ah kut a van thlami 1127 ah kut a van thlami nan cungah khan sunglawi tuk in upatnak in pek hna kan i lawm. Thazan le zongah khan thazan kha tunai pu bawi van chim bantuk khan Khampat oh sorry KKG fundraising chai lucky draw night kha thaizan kha van tenh a si lai i cu cu zong ah cun 1127 ca ti a dang te nan thawhmi mah cun a dang te kan kal ve lai i cun lucky ticket ca i nan thawhmi ah kha kha lucky ticket lucky draw ca na kal ve lai i tikhan ai dang te lai i thaizan kha lucky draw night kha si te lai le 1127 operation ca hin thinlung thar thazaang thar bantuk khin hi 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 si hrimhrim seh tlamtling hrim seh timi saduhthahnak taktak he khan rak i tel cio ding khan kan in cah duh kan in sawm duh hna ti kha ka van chim chap duh ve kai lawm. Yes. Siahcun a donghnak ah update pakhat te ka van nei ve mi hi ka hin pu pu Sute ka ti le tlangval Salai Sumit dollar 100 drone battery caah a ti lo an thawh pei van bek piak seh ni fel tak ve mi si. Kan i lawm taktak tuzan ah kan bia ngaih a nuam kan biaruah a ṭha i Dr. Roding hi cu emergency in vaurawng nih kan herh poah ah zarhkhat voikhat tal hi cu amah zong nih hin aa tim tuah pah ko lai zarhkhat voikhat hi cu tlawm bik in hi general update kan ti ko lai cu a herhmi tete mizapi nih theih kan herhmi le kan duhmi poah a kan chim kho ding in timhtuahnak he rak neih peng ve i a rak ṭhut caan ah a bia ngaih a nuam taktak. Cucaah cun a zei bantuk caan ah dah aa rem ti kha zoh in khan zarhkhat ah voikhat paoh hi cu Dr. Roding hi cu hika hmunhma ah a bia nan rak ngai lai, update nan rak ngai lai ti kha ka van in thanh cia hna. A si ahcun a dang update tuah ding kan neih lo si le J kut ah caan ka pek lai i J nih donghnak a tuah lai i donghnak kha hramthoknak le donghnak kha thlacamnak in kan thok thlacamnak kan dongh timi te kha J kha na ṭhut lonak sau i na van i chingchiah lo sual ah nangmah nih thla na kan campiak te la. Ah, elo siseh. Pu Van kha mic kha a rak on le dakaw update hna a nei hnga ma ka ti le ka van hngak nain. Se ah se tuzan zong ah um Vaurawng ah ṭhut khonak caan ṭha ka hmu i kai lawm. Le tuzan bak tuzan cu update hi a sur bakin a sur i kan lawm tuk hringhran. Dr. Ruding nih a chim bantukin teinak cu kan pawngkam ti ah um cang i let again ti lawng si cang ko i kan zapi tein mah nakin thawh khawh hna i zuam i zuam rih ko hna usih. Le kei zong he Zoom khi vaurawng zong a dang dang Zoom zong khi ka thu ka thu peng tuk lo caan caan tiah thlakhat ah voikhat zeimaw caan te khan ka va thu tawnnak kip ah khan Dr. Roding he kan tong peng ni zan zong kan tong in tuni zong kan tong se kan dothlennak ah biatak te kan bochan tukmi pakhat na si ve le ka kip ah na bia ngaih peng ah khan kan kan lung khi tho peng kan tha khi tho peng i te khan minung lung tho ding bak ah khan bia na chim khomi hi biatak te Pathian nih kan kan ram le miphun ca an hmang mi kha ka hmuh tikah ka lawm tuk hringhran le tuzan za tuzan ah varong zong ah caan nan kan pe kan lawm tuk Pu Mawi chim bantuk i zarkhat ah voikhat cu da rak thu peng lai ti ti caah kei zong zarkhat ah voikhat ka rak thu paoh i he aa taih so cu kana tong ṭhan lai. Sia kai lawm tuk. Sia sicun tuzan ah Vaurawng cu thlacamnak in nan donghter i zei bia in dah thla ka cam lai ti hi ka thiam lo i mah ca thlacam kha cu Pu Van tu nih khan thla kan cam piak ko seh ya ti cun Pu Van nih khan va nei a ka siang lo i amah tu khi amah tu nih thla kan cam kan cam piak ko seh tuzan cu mu kai lawm. Okay, Pu Van nih cam ko ne sakha. Hello, siseh Bawipa sinah lawmhnak bia chim hna usih. Vancung khua um Jehovah kan Pathian kan i lawm tuk. Nihin ni ah kan ram kong ah Bawipa nangmah bawmhnak thawngin thawngpang ṭha kan theih tikah na fale vialte kan i lawmhnak le Bawipa kan thinlung nangmah nih na kan hmuh dih. Bawipa a rauh hlan ah Bawipa milu tlawm deuh liam ding in teinak kan pe hram ko tiah kan nawl. Tuzan caan ah kan chim kan relmi vialte kan dothlennak caah thazaang siseh law Bawipa a kan dotu kan ral hna caah thawngpang chia si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk a hram in a dongh tiang nangmah nih na kan umpi ti kan hngalh caah kan i lawm. Na Fapa Jesuh na min in lawmhnak hi thla kan cam kan Pathian. Amen. Bye bye. Ah, kan i lawm tuk, kan i Okay, lawm ka tuk. lawm, ka lawm. Si.